Karbi Anglong arat do-an aphan sitame kardom pajirlo, kardom. You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health. Bang nelitum Hokli parvoilo, Hojai damji pu. Sildubi nelitum, Sildubi Delong pen parbomlo ya. Arleng dopik. Finally non bang nelitum Kopili la nangpar-etlo, Delong pen nangpar-etlo. Amat itum gari alai voilo. Mane itum Hojai damji pu lasi son sonni ahormu enamji. Alam abangke pini lethot nelitum All Karbi Rongsopi Youth birth anniversary do, amat itum abangke education aphuthak. Mane student atum aphan isi ahirjume kepidunji a-system kotponsi itum eson sonni abostu namdamji pu Hojai, lasi itum dambomlo, amat nanglangdunbomnon. Non nelitum kedamji a-bike ke lahelo, Glamour, Hero Glamour puat. Ne nijirpo abangke gari kolai mari te, ari ter bang ma checham damlo tho. Malomso inghong chet te, nelitum barpo. Anke next angdeng abang le langpon thulo nang don mari atum. Ke non bang nelitum Hojai nanglelo yo. Hojai si dolo. Amat non bang nelitum poisa alai pon chomi pelo dak ATM along pen. Lasi poisa alai dam-et pensi nelitum hormu namdampo. Lasi nanglangbom lapu le. Finally, nelitum bang non ladak si dolo, nelitum bang der pik anlo. Asapso der chetlo. Non bang la present hedi, hormu bang nelitum packing oilang amat packing inghong nang le yo. Ladak dukan ke amat der hoi ason lo yo. Packing oilo non. Lahai lo, hormu lahai bai kolom lo. Kolom pen file si pi bel he. Finally non bang nelitum Hojai pen vang-etlo, amat non bangke a-program along kedun thulo jo, amat ne mehai pen jo, pu mehai pen jo. Lalo. Lasi non bang kelelo, adim abangke, halalo. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.